Dobry, to może tak oficjalnie witam wszystkich i myślę wam dobry den. Wydymę się na Lębiskiej Watry Wżdyny i poprosili mnie, żebym był z triczu ze starostami. Dumam, że ja się dasz to ciekawe diznam, bo już może być starostą od niedawna. Zaprosiliśmy wydatnych starostów naszego narodu z różnych jakby storin, bo Lemki żyją w różnych częściach i świata, i Polski. I tak, witamy pana Iwana Ciszmara. Pan Iwan Ciszmar przyjechał do nas z Świdnika. To jest folklorysta, muzyk, bez parodesiat roków pracujący dla Ukraińskiego Muzeum w Świdniku, a potem prywatnie pozbierał dziesiątki tysięcy rusnackich śpiewanok i tańczył ze zachodniej Słowacczyny. Autor kniżok i dopisów pro kulturę i historię rusnaków na Słowacczynie, szefował i grał w parunadzieciach autentycznych kapelach i starostował wece jak 100 wesi. Iście wece. Kto by to rachował, jak już było wece jak 100. Witamy też z Lemkołyny, witamy pana Adama Kuziaka, to jest człowiek z sela Bortnowo, pracujący cały czas dla rozwójku swojego sela, popularny w Gorach i na Lębę silny starosta. Znaje bardzo dobry pochodyty z osobą tradycyjny fach weselnego starosty i obriady z modernymi formami dneszniego wesela. To jest zaraz reklama dla pana Adama. I witamy pana Jurka Stalińskiego z Czużyny. Dumam, że tutaj można by wiele besidowaty, ale może tak krótko. Osnowatel Lękiewskiego ansamblu piśni i tańca Kyczera, jakby dach to nie znał. Prezes Stowarzyszenia Kyczera, organizator Międzynarodowego Festiwalu Folklorystycznego Świdnik Kyczerą. Niedawno, że zmywali ten festiwal. Animator kultury, historyk, choreograf, badacz lękiewskiej kultury. Ja budu sobie besidował spokojnie. A w kontekście naszej striczy starosta, który otworzył obrad wesela i dumam, że też będzie mało dać to ciekawe wneska do powiedzenia. Małby ty znamy jeszcze i Andrzej Kajfasz, bo ja chciał chodzić, żeby było paru, że tak powiem, pokoleń, ale niestety Andrzej, nie wdało się, żeby Andrzej do nas dotarł. Ja im projektował, że to prawda, takie punkty naszej striczy, ale pan Iwan Ciszmar stwierdził, że jednak tutaj peredamy, że tak powiem, sam początek po oczku panu Iwanu Ciszmarowi ze Świdnika, bo pan Iwan też się pisze na koncert, także jakbyście mogli zaczęli, tak jak żeśmy się dogadywali, to bardzo bym was prosił, panie starosty, żebyśmy zaczęli swoją weselną striczu ze starostami. Jak можу до того, що сповісти до старіщення, треба щось сповісти о весіллі. Весілля – це родинний звик, окрім хрестин і погробу. А весіллям це закладала нова родина. А щоб родина нова жила щасливо, до того се робили всілякі дрібності. Гадалося, ворожилося, вибиралося багато, бо так коли економіка розгодувала о житті, так житті. Любилася дівчина, не любила, няньо пові, возьмеш собі тоту, а будемо робити свадьбу. Як се доhodli на спросинах перед свадьбою, že дівчина дала згоду, дала руку. Давайте позір. Ціле весілля є роблене на людовім праві. Дала руку. To je právo. Prisíhala, to je právo. Rozumíte? Odvezli jej do domu молодого, to je právo. Tam nemohla být sama. Takže budeme z toho aspektu rozbírat drobnosti toto. No ale jak vybral sobі молодий старосту, vybral собі такого člověka, který znát бесідувати, který je znát i pomolitися, bo na svadbě se trebalo i pomoliti. Musel собі молодий вибрати музикантів, а tu je jeden z nich, který príjmač, který může nám dát do toho zahrát. Starosta, jak byl vybraný, svadba začínala prostě před svadobní obdobia, ale nedílu byli zahravili, čili tanec молодого, ostatní tanec, tam se zpívala zpívanka. Ej, zahrajte, to dostane tanec, komu pár určitě bude dneska i konec. Po nedílu ráno, jak se zešli do svadbeného domu, pan starosta přišel, sláva Isusu Christu, do svadbeného domu. A pokiaľ ja začnú, pokiaľ ja skonču, prebačenia prošu.
Čeká nás veľká doroha a na túto dorohu potrebujeme sobie porozdeľovať funkcií. I vyberalo sa jednotlivé funkcie. Ten starostom budú na tým mesti ľudia. A teper sobie potrebujeme povyberať. Tak perše nám treba zastavníka, kopiaša. Znajte, tam jedne majú také zo toho, zo senky, jedne majú zo chustok. To vedel by si to, ale... Naši časty propory za dvoriška. Tak, a teper vyberajú. Jak povím, že bereme zastavníka a všetko mali museli súhlasiť s tým. Jak vybor, doslova jak vybor. Pravda. A sváčke spievajú. My na vás pristávame, my na vás voľu máme. Dali mu vypäť štamperník palinky, počas toho veselia my bol zastavník. A vyberali muzikanti, vyberali sváčky, vyberali kočiši, vyberali kuchári, proste povyberali všetko. Jak povyberali si... Powiedz to kočiš, bo ne znajú. Hej, kočiš, to je to, čo trebalo prevesti molodicu. Na druhé selo, trebalo poprihať koniu, trebalo zodpovedného človeka, ktorý znal toto lici trimaty i mal koni, že by boli, že molodý bohatý, že prišiel na koniu, alebo na koči, alebo tak ďalej. Tak sa začínala svaľba. Teper si poviem o vyberaniu, než zapíšte a budete pokračovať. Hej. Teper, jak už sa pouberali, malinko sa pohostili, vážení milí svadobní hosti, čeká nás daleká doroha, na túto dorohu sa vyberáme, ale prosíme od rodičov blahoslovinia. Toto blahoslovinia, že sa rodina poschodila do stýlce, tam sa aj taká spievanka spievala. Nám treba stýlca široko, bo náš pán molodý, rodu veľko, a tak ďalej. Rodina si dala, posidali, molodý sa kláňal. Čom toto hovoril, že kláňal sa, rodina blahoslovila? Tým aktom právnym odpúšťali tomu Palivkovi všetko, čo v rodini plánovo porobil. Він був як висповіданий мені цілої тої родини. Takže za to bolo proste do toho odberania. To som mi položil taký voпрос u vás a videli mi včera, mám, že buď vaše, alebo to nie, toto je vlastivočka, odberania pred obrazom. To znajte, tam boli to beriči také zrobené, že sa s Božím slovom sa proste krestilo od Otca i Syna i Ducha Svätého, amen, dakoli s ikonou, dakoli so svičkom, s chlíbom. Chlíb byl nasúšný pro nás, pro lenky, pro Ruseniu, všetko. Proste živil nás. A za to sme ho vzali i na krestiny, i na svaľbu, i na vinčania, i na pohrib. Se sme nesli chlíb. Takže asi týko, to ešte toto spievačku trošku zaspívajme. Treba zaradiť. Nám treba stýlce široko, lebo náš Pán odej rodu veľko. A keď nemá mama alebo tatka, Gospodcia na meštenú rádu, nemáš blúdňanička, nemáš ani riadu. Proste nemáš toto riadiť ďalej, v tým prípade chodili kresné rodiče. Takže vyberal, poblahoslovili sa, odchodili po molodicu, to ja skončil, budú pokračovať chlopci a potom produktujeme. Ďakujem. Tak, treba mať świadomość z toho, że wesila, ono ma pewien jeden schemat spilny dla wszystkich snakiów, ale ono bardzo różne. Często nie w innych regionach, ale i sełach było po druhom oprawiane. Już wspomnę o tym, że w różnych sełach i różne melodie. Słowa to te same często były, ale melodie bardzo różne były. Ja nie mam toho znania i nie mogę mať toho znania, że mi predmowcia. Bo jak doskonale znáte, myśmy się już, moje pokolenie rodziło się już na zemach zachidnych, na wygnaniu. Mi przyszło starostować na wece 50 wesila. I to wesila, które jest w nas, można powiedzieć, że w nas propało wesila. Na zemach zachidnych lemkівське wesila propało. Lemkівське wesila, dumam, takie stare młodzi, skończyli się razem z tym pokoleniem, które pamiętało Lemkołynu i które odeszło. I strytyliśmy się z taką sytuacją, kiedy zaczęli z Kyczerą robić dla takich
repertuaru, do naszych wystąpień, wskazało się, że nikt tak naprawdę prawidłowo wesele lemkівського nie robi. Trzeba było zacząć od tego, żeby iść do ludzi i zbierać jeszcze wiadomości, informacji od innych osób, albo dać to po prostu rekonstruować. Inna sytuacja była już inna jak u was, bo przeważnie bywa tak, że najpierw jest obiad w narodzi, a potem się podaje na scenę. A w nas, powiedzmy, może później kilku minut podjęli, ja bym chciał, żebyśmy skończyli swoją wesilu, ale może będziemy tak gadać o troch może różnych perspektywach lemkівського wesila dneska, bo będziemy besidować o wesilu, które jest cały czas żywe w Rusnaki na Sowaczyni, o wesilu, które jest na Lemkowinie teper, daje pewnych igeo suspilnych umowy do wesila i o wesilu w umowach diaspory, tak jak w nas. Także ja mogę powiedzieć, pełni świadomy, że desy w 90-tych rokach lemkівських wesil już nie było na zachodzie. I w nas paradoksalnie sytuacja była taka, że myśmy rekonstruowali lemkівське wesila, które przez naszą rekonstrukcję i prezentacji scenicznych nazad wernuło na seło. Ograniczeni w formie, skoroczeni w wybranych elementach, aspektach. I ja powiem, jakie elementy lemkівського wesila, które często są jeszcze żywy na zemlach zachodnich Polski. Tak, że nas to budemy musieli warity za wesila wysiedlować z różnych perspektyw. Ja oczywiście nie będzie możliwe, to też dasz to powiem od siebie. Dumam, że może odpowiedzieć dasz to za wesilne obleczenia, za obleczenia wesilne. Może dasz to powiedzieć za lemkівські tańci w trakcie wesila, bo to była też bardzo ważna sprawa. Tańci. Teraz mamy taką wielką bolaczkę, że tańcujemy lemkівські tańci. Już nie wspomnę o tym, że niekoty nie są lemkівські, no nawet dneska na scenie widzą no lemkівські ansambl tańci nie lemkівські. Obleczenia też nie bardzo lemkівськe. A musimy mieć świadomość tego, że tańci, byli tańci, które byli tańci na tańcach, w chyży, świetlici, na polanach, no i byli obryadowe tańci, wesilne tańci, a rola starosty była bardzo ważna, bo już mi poprzednik powiedział, że był to ten ostatni tanec, czyli to taki jakby było kawalerski wieczór, kiedy chłopiec spraszył swoich gości, towarzyszy ostatni, posledni tanec. Dziewczata, też mieli swój damski tanec, taki w polanach był, kiedy dziewczata mieli ostatni tanec, młodycia zapraszała dziewczata i tańcowali, ruszali się z nią. Także był też tanec, on nie tak jak dneska, przepraszam, ruszali ją tu palunku, ale byli posledni tańci, poslednia hostyna. Było też osy takie na przykład, był taki na początku wesila i to można powiedzieć, że to się udało znaleźć, ale nie było wspomniane, że był gdzieś taka czas wesila, którą nawet nie ma w tych kniżkach, które ostatnio się wkazali. Cudowa kniżka Jarosława Bodaka pro lemkівські śpiewanki w rozdzielu i wesila, ale na przykład dawno temu była taka czas wesila, która się nazywała oplaszczyny. Oplaszczyna albo plaszczyny. Od oplicza, czyli koszeli, bluzki, które młodycia darowała młodomu. I to było taka ceremonia, która wtedy była na wesilu. I ja może, jak pozwolicie, to powiem po tym, na razie wodymę w wesilu. Także ja bym chciał powiedzieć, jak wygląda wneśnie wesila między Lemkami na zachodzie Polski, w umowach diaspory, i tu możemy porównać dekotyliczy. Możecie za dekotre elementy opowieści, takie jak obleczenia, albo jak tańczy starosty na wesilu, bo думаю, że taka interesna sprawa, bo to ciłką zapytę. A dalsze będziemy, jakby tematy wydania, to będą odpowiadane. No i jak starosta, no to oczywiście i atrybuty, które musieli być. Tu ciekawe, ja wiem, że my musimy duże pojaśniać, co to znaczy kopijak, co to znaczy zastawa, bo to wszystko się zabyło, nam się pomieszało, proporec, zastawa, kopija, bukiet i inne, to są bardzo ważne elementy, które się używało, czasami jeszcze waryli ryżka, rożo, ryżka, po różnemu, w różnych selach. Czasami było tak, że w jednym seli był wedłuczy marszałek, innym starosta, jeszcze czasami był jeden wedłuczy, czasami było dwóch, jeden był wedłuczy, a drugi do pomocy. I to było bardzo różne w różnych selach. Mi przyszło do tego stwierdzać przy zbieraniu materiału do kniżki pro lemkівське obleczenia i tych nazw było bardzo duże w różnych selach. Думam, że na to będziemy chcieli zwrócić uwagę. A to może oddam głos Adamowi, żeby він powiedział, o czym він może radzić z perspektywy Lemkowiny, Bortnowej. No i tam, tu jak już ste czuli, jestem z Bortnowa, to nazywam się Adam.
toho tam Kuziak, tu łyżu no starostu Jurka, który też chodzi po lemkівських весіллях, tu w naszych toho w horach. Jak tu pan Jurek no Staryński, to można no powiedzieć, że jest tak, jest profesjonalny w tych sprawach i historii Lemkiw i obiadu wesilnego. Ja bym może wam toho tam przedstawił, jak wesila wygląda już dneski. Jak wyglądało, ja dziś już pewno z 50 razy był, a może więcej, bo liczyła i żena, i dzieci, i wnuki. Ale dziś był na dużych wesilach, no lemkівсько znate polskie. No to te wesila są modni bardzo, no bo się ludzie się razem się żenia. To no kolesy to było bardzo ciężko, nie, żeby takie wesila pochodzić. No teraz takie są wesila. I powiem, że tak fajnie się to wszystko znate skrywa, nie? I pewne znate do tradycji, to ty już naszej, czy lemkівське, są tam znate to tam przekazywane tu do miejscowych znate tych pogórzan i są w miru akceptowane. No ciężko jest opowiedzieć, bo jak znate dneśne wesila, się 2 roki się planuje się naперед, 48 godzin trwaje to wesila. 2 tygodnie są toho tam poprawiny, a my za 15 minut musimy wam wszystko opowiedzieć. Jak już tu no wspominali nasze gości, tak samo z metodą znaną tradycją my utrzymali od rodziców, od mieszkańców sela, ci z zachodu, tam z zimnej wody, z liścia, z Lignici, tam są nasze znate lemki. I wesila już zaczynamy, że przychodzimy do pana młodego. Bardzo ważne są znate hudaki, czyli muzykanty i słuchaczki, którzy no, śpiewają. No, jak przychodzimy do pana młodego, no to może takim późniejszym zwyczajem już, ale tak go tuchrycko się bude toho tam żenił, no to przychodzimy i powiadamy: zagraj nam muzyczko, što się wesoło, bo my przyjechali do pana młodego. I muzyczka, pan Mirek Bogoń graje nam tu fajnie, tu jest sestra. No. I tak dalej. I późniejsze jest, oczywiście zaczynamy każdy toho tam od modlitwy, jak już chodzimy, no to wyżej. I późniejsze słaszki zaczynają no melodią, no to też już są pozmieniane, inaczej tu jeszcze jest na lemkівщині, nie znam czy dobry panie Jurku, ale tak. Dopomóż nam Boże, Bożaja Maty, w czas wody, no wesila zaczęty, w czas wody, no wesila zaczęty. No i idziemy. Po tym wszystkim, jeszcze po jakiejś znate piosenci, śpiewamy do stilce. Trzeba stilcia szeroko, bo nasz to młodego weliko, bo nasz młodego weliko. I późniejsze jak już siadł, znate no to a jak siadać schodity? Trzeba by nam, a wyłączku by na żeby siadam zszła do zdjęcia rody. Szła do zdjęcia rody. A jak siadali nexus schodity? Musiła się bary z rodem zwary, ty że siatynek ocze do zdjęcia schody, ty że siatynek ocze do zdjęcia schody. No i tak dalej. No i późniejsze starosta rady to kazania czy propowiedź jakieś są do młodych. No znam z praktyki, bo kupa razy był znate na wesilu z ozadu. I jem czuł, jak starosta za długo znate bisiduje, to dałby już spokój na inne opowiadanie, nie? To staram się znate rady jak najmniejsze, nie za duże. No bo wiadomo, gości są tam i na dwori, żeby ich nie nudyty. Czekajcie pan Adam, mamy tu praktyczny wymiar. A jak starosta ma tu propowiedź, to co on ma powiedzieć tym młodym na tej propowiedzi? Młodomu ma je przypomnuty że rodzice dalej życia, dalej chowali. Win perepraszać za
młody, jak budesz no młodym, prosty na starostu, ty starosta wymienny jest na twoim, dziękuję za rodzicom, że cię wychowali, że jesteś bardzo mądry człowiek, że jesteś grzeczny. I teper oni z nas oczekują podjakę. Od tebe, den twojego jest wesila, to dla rodziców jest taki plon. Oni z nas zbierają plon, a tym jest ploną, jest to syn. Z nasz kotry przed wami tu stoi i proszę was, to znaczy, o, to chodzą do błogosławienia. I ważne, Adaś powie, że to do błogosławienia ono było przynajmniej dneska w nas na zachodzie przynajmniej 2 razy jest. Pierwszy raz, kiedy się idę do młodoho, bo przeważnie starosta w naszej już reprezentuje młodoho, bo idą do młodyci. Także pierwsze błogosławieństwo jest doma młodoho, potem rodzina się przyjdzie do młodyci, no a potem jest błogosławieństwo jeszcze dwoich. To te promowy są inne. I na to czas, kiedy jest lem w chyży młodoho, a potem inne, kiedy są już dwoich. No i jak wychodzimy, jak młody już po błogosławlat, no to taka jest piśmia, tu to na Lękiwszczynie jest melodia taka dość ciężka. Grajte huda krysko, grajte huda krysko, kłaniaj się młody nysko. I to jest takie długie, jak od sił, tak jest nasz nowomoci i dziwi z nas rodynąci. I pilniejsze z nas wychodzimy, z nas drużbowe wychodzą, dają nas no palyczkę, już nie znam, czy to jeszcze tak jest toho, no perekroczył bez poli. A czemu tak? Prawo nohou obidvoje naraz, żeby obidvoje w żywocie ciachali za jeden motuzok w rodzinie, żeby się nie handlowali, nie handali. Także za to muszę nadrubiać kres, na tym zastawą i tym czekaną, sokyrką. U nas między Rusnakami się mówi, chceli wziąć, ale nie stihli zmieniać. Sokyrku, albo toporec, albo czekan u nas za to mówi. Proste bez palicy się u Rusnakiem nie ożenisz. Bo trzeba na to, trzeba na hriadu podurkati, trzeba. A czym to jest symbol, da koli, jak się wydawała, nie byli prsteniki. A żeby było poznać, że je wydata od ciali, odrізali i wolosia. Super. A dneska to je był znak toho, że žena je wydata. Ale ja хочу повісти до того, що to budu si вам старі діти. Хочу повісти до того людей, że na naszych lękiwskich i rusnackich weseliach są 2 typy śpiewanok, ale to jest latkania. To nie ma nikt. Że żadnych narodów nie mają latkania. A to latkania prolina się całym weseliom przy wszystkich aktach. Przy akcie wybierania, przy akcie cierpienia i przy akcie ukradania spaty. To jest jeden z to jest najważniejsze. Najważniejsze. A jeśli tak to ste widzieli, że kradą bokańczu, albo to pan młodzi. No a czym? Ja wam powiem, dneska z toho jest figiel, zabawa. Proste, żeby na svadbi treba i veselost tým, o to, jak chceme sa baviť, a nezme tančovať a robíme veselost. Ale molodu ukradali na piť, spati do syna, položila sa prakticky plachta, švaril periny a starší družba je vysúval. A wysłali jej za to, bo ona i jak išla do cerkwi, tak si dawała do bokanci groszy, żeby była cały żywić bohata, żeby się jej groszy trzymali. A to jak innym ukradał spaty i wyzwał, to te grosze patrzyli drużbowi. Rozumiecie? Albo jeszcze inczak było, że swaczkę drylili starszego drużbu z młodzicą do syna, a młody musiał kupić ticket z mileci młodycy, tak? Wyzwał, a dostał odpłatu za to, że proste odstąpił, bo taka tam trudne wlotne. Ale chcę powiedzieć jeszcze raz, bądźmy hordy na nasze latkania. A co to jest to latkania? To jest to. Idąc po drodze, to chcę powiedzieć 2 wety, a skończę. Idąc po drodze, idziemy z hory do doliny, do nowej rodziny. Na 2 młodzicy i buchają na 2. Po pierwszy raz, po drugi raz i po trzeci raz. Z drugiej strony się otworzą, co za ludzie, a tak dalej. Powiedzcie nam, czy peracie słowo. Bo mi Ojca i Syna i Świętego Ducha. Amen. A czy macie siaczenu wodę? Musicie macie starosta palinku. A idą
wypijcie z niej, ale nigdy nie wypili pierwszy. Wypijcie na zdrowie. Czemu? Bo za onych czasów my wierzyli, albo nasze przodkowie wierzyli w worożenia, że ma to wielką wagę. A poworożyło się, taki wypił, tak ten prosty się wypił wpływem tego worożenia. Tak musi z niej ktoś domaśny wypić pierwszy, żeby proste to worożenia padło na niego, nie na młodowa, tak dalej, tak dalej. Takže z tohoto aspektu je to worożenia, a jeśli dalszy, ale na dobu. Każdy fragment wesila wisia nie brał z niczego. Teraz to jest bolaczka zachodnich zemel, że robi się odrywa. Często się gra na wesilach śpiewanki, które tak naprawdę nie mają obradowej formy. A kolysy każda czasyna wesila było łatkania. Łatkanie to była powtarzająca się melodia. Ja wam może powiedzieć, jaka była na Zachinie Lemkowinie, bo ja sam, moi rodzice z Nowiesi koło Krynyci i w tych sąsiednich śpiewach śpiewało się tak. Hrajte mi chudaki, hrajte mi wesoło, żeby było czuty, aż na drugie seło, żeby było czuty, aż na drugie seło. Wysoko mi odez spody porody, żeby ja zweczerał, to my wojnę chodził, żeby ja zweczerał, to my wojnę chodził. A insza była do błogosławieństwa, która mała bardziej już taki bardziej poważny charakter i to było ci łatkania, były dwie-trzy melodie łatkania, które się preściwe wesila powtarzało. Ale jak chcę jeszcze wrócić do początku wesila, bo kiedy do chyży młodego przychodziła jego kompania, jego towarzyszy, starosta, w tym samym czasie w innych chyży, nie razem się zbierali do wesila, ale w innych chyży zbierała się młodycia. Do niej pochodzili dziewczata i oni nie mieli prawa przyjść z chłopcami na wesila, lecz się zbierali w młodyci. A w młodyciu ci sproszczali. Nam się dało bardzo hardu śpiewanku zrekonstruować od świętej pamięci cudowego starosty, nazwijmy innych pana Michała Romaniaka, który wiele wesil w Michałowie w innych sełach. I na proszczania młodyci była taka śpiewanka. O jaka ty Maryś, uboga szczęśliwa, że jest swinoczok, że jest swinoczok do mnie zdonosyła, że jest swinoczok, że jest swinoczok do mnie zdonosyła, do mnie zdonosyła. Kraści jest pomysło i swojej materii, i swojej materii wstydu nie przynesła. I swojej materii, i swojej materii wstydu nie przynesła. My wstydu, my hańby, my żadnej prosty, nie skasiały dajesz, nie skasiały dajesz z wielkiej radości. Nie skasiały dajesz, nie skasiały dajesz z wielkiej radości. A na przykład w Polanach koło Dukli był jeszcze ostatni tanec. Kiedy zaczęli młodyciu zbierati jeszcze wesilne obleczenia, to śpiewali taką pieśnię. Ja z tym chłopcem sztosnym hulam, ja się do niego nie pletulam, ruczku micną mu nie trzymam, bo ja do niego prawa nie mam. La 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 la
tylko na to grania na dobraniec, jak grali chłopcewi, tak i dziewczatu. Ale jak nie było już to grania no dziewczatu na proszczania z towarzyszkami, albo na oplaszczynach, bo na oplaszczynach też to śpiewali, tańcowali, to kiedy dziewczata już się poschodzili, żeby symboliczno, zanim zaczął młodych czy dziewczata zbierali, proszczając się z nią, to damski taniec, ostatni raz dziewczata ze swoją towarzyszką, która już idę odbyć. No i to bardzo ważne, o czymśmy nie powiedzieli, to było obowiązkowo pletienia winciu. Duże skorsze pleło się winci. Na pletienia winci umawiali się, tam gdzie była młodycia, przychodzili z ważki. Słuchajcie, na pletienia winci umawiano się o 4 rano, koniecznie do dnia. Do dnia, bo jeszcze zeszło słońce. I pleło się bardzo różne winci, ale najbohatsze, najkraszsze lemkiskie obleczenia, najkraszsze lemkiskie winci byli na serenie Lemkowyni, koło Rymanowa, koło Dukli. Takie winci pleło się z barwinku, ja może tak, w różnych czasach bardzo duże do tych winci byli, w różnych czasach, ale najbohatsze dla mnie, zrazkowe, reprezentacyjne, byli w sełach na Dukielszczynie, na Rymaniuszczyni. Pleło się z wiłsa, z barwinku, potem się puszcza dodawało jeszcze kwitów, sztucznych kwitów i obowiązkowo na przykład do tych winci dodawało się czosnek. A znacie czemu czosnek? Czosnek, żeby chronił od zła, od wszystkich nieczystych sił. Ale cieszy się to te winci, z barwinku, smarowali obowiązkowo medą, żeby młoda mała słodkie życia. I takiej symboliki było bardzo duże. A kiedy chcecie zobaczyć, widzicie, bo może najkraszsze chyba wyobrażenia, no właśnie, takie winci wyglądały, wesilne. Jeden się jeszcze zbędzie w muzeum w Olchiłce, pani Burjak z Polan. Takie winci, sam młody małym z Wiłsa i z Barwinku, a młodycia mała jeszcze kwitoczkę. To można sobie posмотрите, jak chcecie. Może wernemy iść, że tak powiem, do naszej czasy, tak, że ja bym prosił pana Iwana Ciżmana zaklaić, czy z nami jest, bo pan Iwan się spisze na scenę, także jakbyśmy jeszcze posłuchali o Opowiedz właśnie, jak dalej wysila was tam. Ja tak tam trzeba kwadrat, що старостови. То було у дівки, там спеціально свої мелодії і так далі, там є акт великий, коло битів, а чомінці і так далі. Але хочу повісти, де староста ще мав повинності. Були там так-то, староста на весіллю був відповідний за швидко. І ніхто не міг без його согласу просто дам, не дам. Треба йти чепити молоду. Museli svačke poprositi od starosti zgodu, že oni можуть йти її чепити. Взяли її до іншої місцевості, до комори, або до боїска, або до сусідів, чому лен видати жени. Жадно днеска приходять дівчата свободно, а просто чеплять молодицю. Але там могла бути лен сважка. Чому? Там се співали співанки наших кончинах, Ленковської і Руснацької, лен 3 мелодії. Na Czepin. A tam było багато tekstów, które nawodzili erotycznym motywem. Rozumiecie, to są ważne, to przyprawali do tu młodu, nie думайте, że byli tak rozkoszne za onych czasów. Bojali się Boga, wierzyli Boga. Oni prosto swoją poszliwość, to zelene wino trzymali aż do męczeństwa. A tam jej przyprawowali psychicznie na to spania z człowiekiem. A tam się śpiewali takie śpiewanki. A za naszą chyżą kopacina, a za naszą chyżą kopacina, wczera była dziwka, dneska żena, dneska żena. Wczera była dziwka, dneska żena, dneska żena. Pokračuje tak erotyczne motywy, druga melodia. A za naszą chyżą kopacina, to jedna. Kiedyśmy młodu czepili, kurwy z wodu lecili, I szła młoda z młodystwa, i szła młoda, a tak dalej. A jeśli trzecia melodia, Jared, zeleny jared, nasz to jest młody żeni,
ta-da-da-da-da-da-da. Nasz to jest młodzieży, tajna. Dneska je tuto melodiju na súčasných svadbách čutí chodźte. Potom bola druhý typ. A na skinni Ešte dobrý som poviem, ešte druhý typ spívano, ktoré boli na veseliu, to boli to veselé. Toto proste počas hostiny. A tam boli najvážnejšie spívanky do stola. Muzikanti chodili od jednoho hostia k druhomu proste a hrali. Začínali od molodíci, od starostných a každý si ich zaspívati. A najkrajšie bolo na tým, že svačke ľapkali. Oj, dala ti, na prepečku dala ti, druhý raz ti, diabla dám ti, ty neznáš, kde ja mám, a tak dalej. A že na to, že musíme ísť na scénu, tak mám krásny znak. Ale jeszcze może sekundku. Erotyczny motyw. Symboliczny. To jest ważny motyw. Szyliska. Tam ja publikację o sławii. Староста, что вам учит? Староста. No właśnie, Świnia nie budę, to wspomnieć. Na przykład Cisztoman. Mamy pomyć, koty treści może przeczytać teksty erotycznych knih. Tak. Niektórzy Państwo inaczej Tak, zrobił publikację Wesilia Rusyńskie, a zakon je taki. Nie możesz publikować rzeczy, które są proste wulgarnego charakteru albo erotycznego. W naukowych sferach je powoleno zrobić separat. A na nim napisać je lesze na naukowy, to i tak im zrobił. Ale to separacja skorej rozchapał jak samotna kniżka. Na skinni Lękowyni była bardzo popularna, wykorzystała się melodia kołomyjki, bo kołomyjka to jedna z najstarszych form tańczowanych i melodii, jakie się używało w olimpijskich stylach. I na przykład do pokładin były takie słowa: ne do kolin, bo tam same kosty, ale wyższe, przyjdę góra dosty. Właśnie, bo bardzo ważne widania, żeby opowieści o symbolicie atrybutów starosty. Co daje symbol znaczy? Co mówi nie? I co to jest faktycznie? Kopija, chcę powiedzieć. Kopija. Jo, kopija, tak, to jest komunikatywny przedmiot. Ale jak wygląda? Palicza? No, to jest proste tak, w każdej, jak to mówili, w każdych selach i to. Na Jakubiansku je insze na Svedečenie, ale robilo się palica z chustok, rozumiecie, to robili ženy, która prinesla każda swoją chustku a robili četver przed weseliom a śpiewali się zastawa nasza krásna a tak dalej. Win zodpowiadał za nią zastawnik, kiedy mu wkrali, svadba nie była platna. Він заставу мусив привезти назад на свадьбяний дім до молодиці. І застава мусила бути коло того, як укладали молоду спати, то не скончило, а по свадьбі були так звані поправини. До тижня були, то є третя часть свадобних обрядів, поправини, a tam sa proste do tej gazdyni, ktorí mali tam každá chustku, zešli sa na svojom domu a proste hostili sa, rozberali túto chustku, rozšívali zastavu i každá si svoju chustku brala domov. Takže to je jedna správa a druhá správa, čom starosta. Kto si aj musel rozkazovať i v štáti, i v rodení, i na vesílu. Ale oni si ho obrali. Národ ho zpívom, jak jim hovoril na začátku, zpívom si obral. My na vás pristáváme, my na vás voľu máme. Oni potvrdili, odsúhlasili ho i vin byl proste zodpovedný za všetko i oni museli sa oprosiť. Či môžu toto, či môžu toto, či môžu toto. Za to je funkcia starosta, za to sme tu. Słuchacze, bo by się... Ja gledam to, że człowiek. Ale to ta zastawa to była z ciłych chustok robiona? Palycia, do której były przywiązane chustki. Takie te bekiłki. Okej. Ja mam po pierwsze... Mali ciera. То коли староста їй нюс, то ту паличу, коли? Перед молодими, як йшли до шлюбу, чи коли? Все впереді мусить бути. Перед молодими. Перед чим? Бо так-то, заставник вів свадьбу. Komunikatywny z okolicą, idzie swadьба. Він давав на знаміння wszystkim dookoła, wszystkim, że idzie swadьба. Rozumiecie, to jest symbol toho. To było jak berło w caria. Symbol własny na weselu. Symbol własny.
Ale tak jak pro chustki, ja się może do domu łapi, bo w inczy seba było i po inszomy, to się różno nazywało. Czasami marszałka się nazywało, czasami kopija. Słuchajcie, żeny dawali chusty. Żeny, które byli już zamożne, one jakby dawali, pozwalali, to było to trzeba, trzeba uzyskać jej zgodu wszystkich, że win będzie starostą. Młody, kiedy zapraszał starostku, musi mieć zgodu, że uczestniki wesela rodzina zgodują się, że to win może być i tym weselu i reprezentować cię rodzinę i rozkazywać. A to ty dumam chustki, skoro żeny przynosili, dawali, jakby sankcjonowali mu prawo, dawali mu prawo do tego, że ty możesz na tym weselu riaditi. Także dumam, że to te i elementy, które się pojawiały te chustki, to było czyż dowierzenia tomu starosty, żeby win mi rozkazywał, żeby win rozkazywał na weselu. No хочу доповнити ще таку дрібність. Староста приходить до дому молодиці, дуркають на двір, а там бесідують їм забыл. Там се виміна назорів, але виміна гумору. Гумора просто так, як су. Чого там прийшли і так далі. Ми знаємо, що в вашій загороді є ружа, хочемо з вашої загороди ту ружу пересадити до нашої, щоб нам давала продаж. Ale ten marszałek z drugiej strony wysiedział, a my chcemy znać, czy my chrześcijanie, czy my proste wzielane, a teraz dawają takie pytania. Gdzie Adam stracił motyku? Odpowiadajcie. Tam, gdzie to porysku, bo motyka na to porysku. Tylko je schodził do nieba. Znamy, nie znamy, tylko je Bożych zapowiedzi. Kiedy Jezus Chrystus stojał na jednej nozie. No wtedy jak išel to proste také pripovídky na to. A jedno posledné pytanie, jaký perší podarunok podaruje mladý molodici? Toto nikto nezná. No meno, ona jak prisahá v cerkvi dostávať jeho meno. To je jeho podarunok, perší podarunok molodici. A ešte také vorožky, moloda si dávala do pazuchy chlíba, Chlíb, byl prostě denná potrava, a żeby jeho bylo dost, żeby jsme nebyli holodní, tak jsme prostě o tím chlíbi prostě dumali. Brala sobě do červených birja. Peniaze nebo také věci, ale samé perše, żeby se muž jí povinoval, abo byl prostě pokorný, tak musela mu perša stupit na nohu. A w nas było tak, że jak przyjdzie do cerkwi, to musi młody uważać, żeby mu nie przyklakła czuchanie, bo jak mu przyklaknę w czasie czuchania, to będzie ciłe życie na nim. A jeszcze jak priveli molodicu do domu molodoho, ještě nepočepenú, sili za styl, naskladané lavky, to je v rohu se byli, celý dávali na kolína na malého chlopčiska. Čom? Symbol toho, že perší v rodině byl chlopec. Bo jak byli děvčata, trebalo dati zjastru, čili štoskaj, dati zemlí rozdělit, ale jak byl chlopec, jako z ekonomičného aspektu, privív do chyže robitnicu, privíz mámu, která potomky porodila, takže prostě bylo želania chlopčiska, to ten chlopčisko dostal od molodici kukelku, já jej dostal v 41. roce, jak 6-ročný chlopčisko, koláč a byl celý šťastný, bo mal koláč, to je bylý chlíb. Ale to teper, bo zeszliśmy puste wachy, atrybuty, odkąd się palyczka wzięła. Czy jest, czy to jest dobre, czy złe? Ja ty powiem, do toho jem dochodził. No. Słuchajcie, kolysy, tak, palyczka była przede wszystkim atrybutem drużby. Tak. Sama palyczka hoła była atrybutem drużby, a to wam już pojaśniam. W nas jest taki bardzo ważny element wesela, który się zowe tańczą przed szablami, albo tańczą przed palyczkami, albo też pastyroczką. Kolysy dawno elementem, integralną częścią obleczenia człowieka była znariadzie broń. Była szabla, była palycia, nechodjanku na polanku czy inszy. To miał każdy. Używało się, išło się w dorogu, brało się palyczku, sokyrku. To było znariadzie, które było symbolem do obrony, było symbolem honorowego paribka, który potrafił obronić rodzinę, obronić siebie, obronić rodzinę, obronić żenu. I to był taki symbol jakby własny. Symbol własny, ale też paribczynia, symbol obrony. I w niektórych sełach były palyczki
do pewnego momentu paleczki się używało na sztodę. I na przykład pisze Iwan Wachylewicz w swojej pracy, ale przede wszystkim Wincenty Pol w swojej takiej pracy pro Lemkił w 1830 zebrane materiały w rokach 30. XIX stulecia, że każdy parobok idący w drogę bierze sokierkę, paleczkę. Maje, to był symbol, który się mało na sztodę. A w 60. rokach Iwan Torowski pisze, że już lem na wesilach się używa. Czyli to było znariadzie, które było integralną częścią, tak jak jest się zbierał sobie do rogu brawy z paleczku. A potem, właśnie w rokach 40. i 50. XIX stulecia stało się elementem lem symbolicznym używanym do wesila. To symbol parikczynia, symbol władzy, odpowiedzialności za rodzinę. Ale jeszcze jedna rzecz, czego się jeszcze używało, czego nie znate już, używało się pistoliu. Używało się pistoletów. Prawdziwy, kiedy się dało, jak išła taka wesilna drużba przez seło, to strzelali pomałe, drużbowe, pomałe strzelajte, myli drewniane seło, lemone zaparte. I na przykład nawet takie były przyśpiłki, które wyświadczali właśnie, żeby koledzy byli prawdziwe pistole, a potem się używało już tych korkowców czy kapiszonów. W 20. stuleciu już toho nie było, a przez czas właśnie 20. stulecia był. No a w większych sełach było atrybutom, na przykład drużby, były szabły. To też był jakby historyczny element, to te szabły na początku były prawdziwe. One się wystosują na tym stuleciu masowo jeszcze jako czas obleczenia kostiumu, a potem nabierają symbolicznego znaczenia. No i znacie taki tanec, to był tanec albo pod szablami, albo tanec pasterączka, to na darunki dla młodyci, kiedy się dawało darunki, to młodycia musiała zapłacić za darunki tańczą i pić szablami. I to te szabli, czy to te paleczki też mają taki symbol. Ale rozumiem, że starosta z paleczką to też jest jakby... Powiem tak, w nas praktycznie paleczki, sokyrki, czyli z tą trząską starostowe praktycznie nie używali, to było ważne znaczenie. W nas używali derełka, ryżka, albo paleci, takiej paleci ważne. Paleci zakryłeno, słuchajcie, bacze jak show, to mał paleciu, a palecia, a sokyrka to puszczok jakby inszy. Ja mam teraz tak, bo pan Iwan недовго буде musiał iść na scenę. My będziemy mieć jeszcze kuściok czasu i tak, korzystając z waszego doświadczenia, mnie ciekawi, jak teraz wyglądają wesila na Słowacji. Jak to ty, bo tak, my żyjemy w diasporie w Polsce, tak? I to ty skrawki naszego wesila się ostale, a jak jest teraz na Słowakach? W Rusyniu. Хочу повести то економічне, може і соціальне, а так далі, і вивой донутив нас, коли се населі газдувало, могли сме си свадьбувати. Але тепер почали люди ходити за роботу до світа і свадьбу мусили з цілого тижня або 4 дні на суботу. Робили суботу, бо була вольна, так коли не ходилося до роботи, так це робили суботу. Tak oni robili niedzielę, otec duchowny nie byli spokojni, bo ludzie nie przyszli do cerkwi, bo byli pijani. Rozumiecie, także tak to переходило. To się tyka czasowego, ale co się tyka tradycji, ostali to najnutniejsze elementy. A to jest proste, sprosiny, to jest zahrawiny, to jest zahrawanka, gdzie jest ta muzyka u młodego, przed swadbą i proste wybierania, wieńczania, wycia winki, to osnovne atrybuty albo proste akty ostali i ostalo czepienia, no co się rozszerzyło, rozszerzyli się rozwody. Ale bez starosty. Хочу wam powiedzieć jeden ważny moment, słuchajcie. U nas był taki zwyk, a to mam zdokumentowanego, jest to publikowanego, jak jeśli młodziata na sobaż, weli się zabił na wieńczanku. Zabił chustoczku, nie weli się za rukę, zabił chustoczku. Tu chustoczku wieńczani mali, przyszli do mnie, schowała się do lady. Znacie, że tam nie były lachy, bo ułożone. I do końca, pokali żyło jedno, to ta chustoczka tam była. Jak ktoś pomer, rozrezali na polowiczku, jednu dali do trunu, a druga została, wtedy został swobodny, mógł się ożenić, mógł proste zawładać po drugi raz. Nikt. Żena była wierna, była przysięga była zakonna. Tylko raz się doma pobili, tylko raz proste naszli cudze egipskiego doma, ale nie rozweli się.
Oni to tu prísjahu dotrymali, što my nedotrymujeme. Dneska nam nemáme guláš. Przepraszam, że się wam powiem. Nemáme guláš na stoli. Ekonomicznie, no nie mogli. Nemáme guláš na Jakby stoli, mogli, to by ako nič treba, nebolo. už máme píšeme žiadosť o rozvod. Rozumiete, nie. Prísahu sme dali, mali by sme dotримати kresťane. Ale keď dneska je doba taká. Ďakujem krásne za... Jeszcze macie jeszcze chwilę, bo mnie zaciekawiło z prosyny, jak, że jeszcze nas... No sprosiny, čom? Sprosiny to bolo pred svadbou, trebalo bude dovysidovať, bo takoli boli také zlké, že ho vkrali za to, toto sa krky boli. Vkrali molodiču, bo chodím ja, ale ňaňo povíte, prídeš za toho druhého, bo tamto bohatší. Rozumiete? Tak museli preti prosotáre, prišli noči, že nikto nevidí, bo prišli do krže a divka povila, že nepídu. Že bo nebola haňba u toho molodoho. Tak prišli proste, pokiaľ nemali dobysidovať, lebo chodili z krže do krže, kotra povila, tak to práv. To kto chodil? To kto chodil? Starosta? Bo poprosili a moloda musela mu dať zhodu. A zhoda sa dávala tak, že mu dala ruku. Ej, kročkom koní, kročkom horí, trbotočko. Ej, čekajú paribci pod našem obláčkom. Ej, čekajte, durkajte do Vilorana. Ej, ja vám nevojdu, Hoja zrukovaná. Czyli już jeden dáva. Rozumíte, to znamená zhoda od toho momentu, jak už dala ručku alebo dala súhlas, tak už sa mohlo robiť príprava na svadbu. Ale bolo i také. Také ona sobie rozdumala. Rozumíte, dala ručku a ona rozdumala po 3 týždňoch. Boli také cerkvy ohlášky, keď ste čuli. Proste pred bisidom, každú nedelu cerky, otec duchovný proste bisidovali, ohláška prvý raz proste, ja dal zaručil rodičov, ten, kto je zaručil sobie to takú divicu, kto skaj zná, že nemôžu vziati sa, da jej odhlásiť vziati cerkvy. Proste prišiel, kto skaj povedal, on nám je obiecala, ako je od mene druhým staví. To je tak, proste tak. Musel za haňbu zaplatiť. Všetko trochu, što oni mali na svadbu, proste tak dále, da už kúpil palinku, kúpil nubu, kúpil cukier a toto zaplatil. Ona musela to vernúť, alebo inče muzikanti pojednám, to je zaplatiť za haňbu. Dívka mala vernúť. Musela mu polovičku, bo jak mu vernula slovo. Ona mu vernula slovo, dala mu slovo на То мало бути в церкві оповідало, так? Ну, вона придумала, так? Так. Ну, то де вона мала до того Добре, повісти? когось нічого, але родичей думтили з... Пане Іване, смотрися, ну, вона придумала, мало бути 3 тижні, так? Думала, так? Як придумала, де вона мала то оповісти? В церкві, під церквом, кому? Ona не opowiada, ale tak to mi donese. А, то їм донести, так? То не було таке Ja на znam, że ona już zrukowana. не на публіку, ні? Або обіцяла мені. Zawsze można nikomu. Я... А і ще є одне питання. Повічте мені, на тій палиці, кілько мав бути хусток? Тільки було свашо. Im więcej, tym lepsze. Tym Tak? tym bohatsze. Słuchajcie, świdanie jeszcze, bo tu my za klasztor dziękujemy panu Iwanowi. Za scenu,